Malawi Today. Kaplanzani katikena kuno kuplantaya tili kuno ndi kusanjika balance nyumba ya chifumu maka kumene dziko lonse la Malawi lakhala likuyembekeza kunena kuti lero akhale akuona ndi kuchitira umboni kulumbiritsidwa kwa second vice president wa dziko lino Right Honorable Enoch Kanzinge Ntakufa Chihana. So zonsezi zikuchitika pambuyo pokuti dziko lino tinali ndi masankho amene anachitika pa 16 September ndipo bungwe lija la Malawi Electoral Commission modzera mwa mkulu wake Justice Dr. Makamaka amene anapewa Ntalimanja adavomereza ndi ma commissioners onse kunena kuti iyayi chisankho chimenechi amene wapambana si winayi koma ndi Professor Peter Mutharika komanso wachiwiri wawo Justice Dr. Jane Ansah. Ndiye ino mukudziwa bwino kuti mene anapambana Professor sikuti analioka iyayi anali ndi zipani zina zimene adagwirizana kuchete ndeni limodzi kuti tipulumutse mtundu wa Malawi kuti dziko lilamule bwino. Ndiye mukugwirizana kwawo anati iyayi ine ndikatenga boma ndizaonetsetsa kuna kuti ndizakhalenso ndi second vice president. Ndiye achidakomera Professor Peter Mutharika posankha Right Honorable Enoch Kanzinge Ntakufa Chihana mwana wa simbi ya moto all the way from north kunena kuti iyayi tithandizaneni chinthu chimenechi kuti tipulumutse Amalawi. Ndiye Amalawi akhala akudikira kunena kuti taona Professor Peter Mutharika walumbiritsidwa komanso tikudikira mwachidwi mwapepe kuti tione kuti second vice president akhale akulumbira liti. Ndiye masamba anchezo nzanga zakhala zikuoneka zosiyana-siyana kupanga mapropaganda kuti iyayi aonese kusokoneza pakati pa mgwirizano wa chipani cha DPP komanso Alliance for Democracy Afford. Koma Professor sana tekeseke iyayi wakhala akuyankhula kangapo konse kunena kuti iyeyo Professor ndi munthu amene amati akapanga lonjezo amakwaniritsa ndipo lonjezo limene amalipanga ndi limene amalikwaniritsa komanso amakwaniritsa zimene amalonjeza. Ndiye mukoza kuona kuti dziko lero lino malonjezo limene anapanga Professor Peter Mutharika kuti amusankha Right Honorable Enoch Kanzinge Ntakufa Chihana kukhala second vice president sikuchitika lero kuno kusanjika balance. Ye awa Asmai amene akuyimba nyimbo zosiyana-siyana kuti satekadi amene zimene amadikira zija zakwaniritsidwa kuti iyayi Professor Peter Mutharika ndi munthu yekhayo amene amakwaniritsa mapangano ake. Akufika komanso Kanzinge Ntakufa Chihana akale akufika malwano kuti alumbiritsidwe kuti iyeyo ndiye second vice president wa dziko lino la Malawi. Ndiye nyimbo ndi kunyeza bwana awiri atatu mai muli bwanji siku leo lino ndi lukombera bwanji ndi pene dziko la Malawi na kali kudikira kuti iyayi ndiye menemo ndi mmene zilili kuno ku Blantyre. Ndiye inu mukhale pomwepo pamene mumve zambiri. Apa tili ndi akuluakulu a chipani chimene cha Alliance for Democracy Afford. Apa tili ndi mayi Gadi. Muli bwanji mayi? Iyayi peso tili bwino. Chimwemwe chanu ndi chotani tsiku lero lino? Ndiyakopsa mene sibayamba ngati kuti nkhambakamwa koma lero siku lake lakwana lenileni limene bwana atha kukumbira. Mungamufotokoze
mungathandize bwanji Professor Arthur Peter Mutharika potengera kuti taonako ma president akupanga malonjezano osakwaniritsa koma lero lino zikuoneka ngati kunena kuti achihana ayankhidwa mayankho amene ankapempha kwa chauta pamene Professor akufuna kukwaniritsa malonjezo ake. Chikondwerero chanu ndi chotani pa nkhani ngati imene? Ndithokoze Mulungu otipasa mtsogoleri ngati Arthur Peter Mutharika, munthu wamasomphenya, munthu akayankhula chinthu sasintha chimakhala chomwecho, ndipo ndife osangalala pa zimene tichitira a Professor, munthu wopa Mulungu akalonjeza sasintha china chilichonse amakwaniritsa lonjezo lake. Chabwino mama tathokoza. Sikoma kwambiri. Hapa ndilinso ndi mnyamata wina ameneyu akuoneka ngati uja amasapota manoma uja wavala mopatsa chidwi kwambiri, wavala ngati mzimayi. Nyamata uli bwanji? Ndibwino kali bata. Mwina choyamba amalawi akudziwe kuti dzina lija ndi ndani? Dzina ndi Evans Sambani. Ukuoneka osangalala kwambiri tsiku lero lino, makamaka zakumangitsa ndi chani kuti uoneke wachimwemwe chonchi? Ndinakhala osangalala nthawi imene ajakwera anavomereza kuti afodi ndi President Professor Arthur Peter Mutharika alowa mboma. Yes. Nambo khosangala choka siku limene lolo. Anthu ambiri akhala kuyankhula kuna kuti ma president ambiri amakanika kukwaniritsa malonjezo amene alonjeza amalawi nthawi ya kampeni, koma apa tikuona Professor Arthur Peter Mutharika wapanga zosiyana ndi ma president ena onse. Ndi uthenga wotani umene mungapereke kwa Professor Arthur Peter Mutharika? Pali chisungu china chake amati experience matters. Peter Mutharika ndi experience yolamulira dziko. Experience imene ndi Peter Mutharika amakwanisa nyaya yonse imene ayanga yankulu. Tona niwo anatipromisa kuti ukha skulu ya ulele January kwandira skulu ya ulele, anapromisa kuti chimanga chisabwera, tikuonanso chimanga sojamba kubwera choka siku la Zambia, dziko likubwerera amene linalili kuchoka 2014 kufika 2019. Anthu akhala akudandaula kuti achinyamata sitimapatsidwa mwayi oti titenge nawo gawo pa ulamuliro wa dziko, koma chipani chimenechi cha DPP komanso Alliance for Democracy Afford kudzera masomphenya a Professor Arthur Peter Mutharika taona akusankha a Alfred Kangata kukhala Minister of State. Zikupereka chilimbikitso chotani kwa inu achinyamata? Ndikosonera kuti kwa ife achinyamata ndife osangalala kwambiri chifukwa Kangata sikoyamba kukhala sogolere wa chinyamata. The experience ayinayo yosogolera achinyamata ndipo tikudziwa kuti achinyamata ambiri ndipezo zochita chifukwa Alfred Kangata. Mawu amaliza mwina pa nkhani imene achinyamata amagwiritsidwa ntchito popanga ziwawa ngati mmene taona chipani za Malawi Congress Party matuma achinyamata kumakakhala anthu kulilongwe kumene kwanthu makaniko khala ndi ufulu wa chibadwidwe komanso oti ayankhule. Inuyo ngati achinyamata kuno kuchigawo chakumwera muli ndi uthenga wotani? Tikosovomera kuti kumwera kunalibe ziwawa zina zilizonse. Ziwawa zinali kulilongwe. Nikono Arthur Peter Mutharika anaona zokuti kulilongwe isalimbani na kwambiri, ine ndilipane kwambiri ndi kumwera. Fuko kumwera kuna anthu abata kwambiri. Muone tona na zimayi athuwa akumwera konkunoto. Ali nitendere kopya fuko kuno kumwera kusangala afodi kupanga umozi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ifeso ndifosangala anthu akumwera kunoko fuko unalibe ziwawa zina zilizonse kuza kutemana chani. Anthu amembana kwambiri chigawo cha pakati fuko maziwa zokuti ifeyo kwamaliza chigawo cha pakati ndekuti ziko talilanda basi. Chimwemwe chako ndi chotani? Ungaimbe nyimbo yanji yoonetsa kukondwera ndi mgwirizano wa Ford komanso chipambano imene chinachitika ndi DPP? Nyimbo yomaliza ndiyo kuti baulele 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 adati anakupasa baulele naweso usipereka baulele. Sikoma kwambiri nsanga. Yomaliza ndiyo kuti kutenga atati kuyika mboma kukoma kokako amaya kutenga afodi kuyika mboma kukoma kokako amaya. Sikoma kwambiri nsanga. Ndi mmene zilili kuno kusanjika Palace. Anthu kuno ndi okondwa ndi mmene tanenera muja kunena kuti nthawi iliyonse mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Afford akhale akufika malo ano, komanso Professor Arthur Peter Mutharika afika kuno. Ndiye mmene tanenera muja azimayi atunda amenewa kwina kwa kupina. Muli bwanji mayi? Tipolokozereni kuti chimwemwe chanu ndi chotani tsiku lero lino? Taonako anthu akulonjeza kunena kuti ine ndikapambana chisankho zangayu zizatere uyu zizatere, koma sikukanika. Professor Arthur Peter Mutharika lero akukwaniritsa malonjezo ake. Ndi uthenga wotani umene mungapereke ku mtundu wa Malawi pa zimene akuchita Professor Arthur Peter Mutharika? Koma baba
therefore Ye professor nena kuti dziko lino kuyambira mu January skulu zikhala za ulere za primary komanso secondary ndipo wapereka chenjezo kunena kuti ngati angapeze makolo amene sakutumiza ana ku skulu lamulo liagwira ntchito ili utengo umene wakupeza ni motani utengo umene walipeza kwambiri kufaja kulipira mtalika ngalono ndi skulu ya ulere ezosangalatsa kwambiri kufaja loti mwana osakudzira kuli napapani kutokoza kwambiri ya mtalika skulu ya ulere watokoza kwambiri mukwaza anthu ena anawana skulu kufaja ndani yapapa mene wapanga ulere feduli ambuya waleka maono maliza ndi otani masanawo maono maliza ndi osangalala kwambiri faizi zinazosowa mangu aona zatu ande afela sikomo kwambiri sikomo mama iyayi umu ndi mmene azimayiwa akuonetsera chimwemwe chawo ndithu kuno kusanjika balance pamene akudikira kuti Right Honorable Enoch Kanzinge Nchakufa Chihana alumbiritsidwe ye amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana kwina kulikonse kumene muli ndi ine Ahmad Maloko wanikake takhalani pomwepo kuti timalizie limodzi mwambo umenewo. Yeah.